Атрымаць страхавую абарону і тым самым дапамагчы школьнікам. У Брэсцкай вобласці праходзіць акцыя «Белдзяржстрах дзецям». Каб стаць удзельнікам, дастаткова застрахаваць сябе ці сваіх блізкіх ад няшчасных выпадкаў і захворванняў. Это уже стало доброй традицией. Ежегодно Белгосстрах совместно с Министерством образования Республики Беларусь проводит акцию «Белгосстрах детям». Суть этой акции состоит в том, что 3% от собранной страховой премии Белгосстрах перечисляет на нужды учреждений образования Брестской области. В этом году у нас победителями акции стало 4 учебных заведения, и регионы у нас охвачены Лунинец, Малорита, Каменец и город Брест. Самымі актыўнымі ўдзельнікамі акцыі сталі Камянецкая сярэдняя школа нумар 1 і сярэдняя школа нумар 7 Брэста. Урачыста на лінейках, прысвечаных заканчэнню навучальнага года, дырэктарам школ былі ўручаны грашовыя ўзнагароды, сертыфікаты на суму 2000 рублёў. Скажем спасибо Белгосстраху за то, что в условиях информатизации наша база пополняется. Вот такая забота о наших детях со стороны Белгосстраха, на мой взгляд, очень кстати. И молодцы те родители, которые в рамках этой акции откликнулись, позаботились о здоровье своих детей. Управление образования всегда старается поддерживать такие акции. Детки, которые принимают участие в этих акциях, познают много очень нового. И хотелось бы, чтобы эти акции продолжались и дальше. Белдзяржстрах не толькі дапамагае, але і аб'ядноўвае. На ўрачыстай лінейцы ў Каменцы прысутнічалі прадстаўнікі філіялаў Белдзяржстраху ад розных рэгіёнаў. 30 лет назад я закончил эту школу, и появилась такая возможность поприсутствовать благодаря моим брестским коллегам, помочь родной своей школе. Достаточно Белгосстрах много делает для будущего нашей страны. А дети — это, конечно же, то вложение, которое с годами окупится. И мы очень рады, что у нас есть и возможность поддержать и сделать эти акции. Мэта правядзення акцыі «Белдзяржстрах дзецям» не толькі ўмацаваць матэрыяльную базу школ, але і праінфармаваць дзяцей аб магчымасцях страхавання, здаровым ладзе жыцця і правілах бяспечных паводзін. Сёлета, можна смела сказаць, гэта ўдалося. Сейчас лето, дети катаются на роликах, на велосипеде. И самое время подумать о страховании. На велосипедах надо кататься только по специальных дорожках, купаться в специализированных местах. Надо беречь себя и страховать свою жизнь в компании «Белгосстрах». Акцыя «Белдзяржстрах дзецям» працягваецца. Да 30 чэрвеня яшчэ ёсць час заключаць дагавор добраахвотнага страхавання ад няшчасных выпадкаў і захворванняў і аказаць падтрымку школам вобласці. Падрабязнасці на сайце або па тэлефонах Брэсце, якія вы бачыце на сваіх экранах.